Majelis Ta'lim Lailatul Jannah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Senantiasa kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah yang telah memberikan kepada kita kenikmatan yang begitu besar. Nikmat sehat wal afiah yang dengannya alhamdulillah Allah masih izinkan kita untuk melangkahkan kaki kita menuju berkumpul di dalam salah satu maulid, perayaan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mudah-mudahan kita berharap kepada Allah agar perayaan kita malam hari ini dan maulid-maulid yang akan datang menjadi pemberat daripada amal ibadah kebaikan kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat dimuliakan oleh Allah. Ulun mewakili atas nama keluarga besar Majelis Ta'lim Lailatul Jannah mengucapkan ribuan terima kasih, dan juga keluarga besar orang tua kita Haji Yus keluarga mengucapkan ribuan terima kasih atas kehadiran pian berataan, baik laki atau perempuan, halus yang ganal, acil-acil, kai-kai, teman-teman berataan. Atas nama keluarga mengucapkan ribuan terima kasih dan juga memohon ampun dan maaf apabila ada kekurangan, khususnya kepada tamu kita yang mulia Syekh Ahmad bin Salim bin Ahmad bin Slim yang telah jauh-jauh datang dari Hadramaut, dari Yaman. Jadi kada gampang sih datang kepada kita ini melewati perjalanan yang begitu jauh. Ya, dan alhamdulillah malam hari ini sampai lawan kita. Maka insya Allah karena bilanya sedikit ceramah, dia dengan akan terus ini. Ya, ulun hanya bisa mungkin insya Allah akan diterjemahkan oleh ulun seorang karena Haji Yus belum suruh terjemahkan dan mau, jadi terpaksa ulun seorang yang terjemahkan. Jadi biar jangan itu terus ini. Apa ujar sedih nanti? Apa yang sampai, apa yang keluar dari hati, insya Allah akan sampai. Nah, jadi walaupun dia berada tidak paham, Sidin pakai bahasa Arab, sebujurnya Sidin ini bisa bahasa Indonesia. Sebujurnya bisa bahasa Indonesia. Cuma daripada anak nggawi ulun mana ya? Supaya ulun pakai bandir. Tadi ulun bawa suruh ceramah di muka situ, kada itu Sidin. Kada mau Sidin, takutan balik nanti diulang sini. Nah, sini ada kamera juga. Maka biar apa yang sampai dari sini, apa yang keluar dari sini itu seberapaan adalah apa yang telah Sidin pelajari daripada ilmu warisan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Sidin pelajari dari guru-guru Sidin, dari Habib Umar sampai ke guru-guru sampai kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka kita berharap mudah-mudahan maulid malam hari ini berjalan dengan lancar, sukses, membawa penuh dengan keberkahan, membawa kecurangan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka itu saja yang mau sampaikan sebagai sambutan. Dan insyaallah ada sambutan ini. Jadi ya sambutan. Oke, insyaallah ulun insyaallah sudah mewakili sambutan Sidin. Kita dengarkan Sidin ceramah, insyaallah mudah-mudahan berbahagia berkah kepada Sidin waktu dan tempat yang bersedia. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi syarrafa al-ummata bi asyrafi maulud. Alhamdulillah, beliau memulai ceramah Sidin dengan mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memuliakan kita dengan lahirnya seseorang makhluk yang paling mulia. Wa ala alihi wa sahbihi man syarrafa Allahu bihi al-wujuh. Dan juga salawat dan salam terhadap keluarganya dan juga sahabatnya yang mereka semuanya menjadi orang yang paling mulia karena lahirnya beliau. Wa nahnu wa iyyakum fi syahri maulidihi sallallahu alaihi wasallam nahtafil wa nahtafi bihi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita seberataan saat ini berada di dalam bulan Maulid, bulan Rabiul Awal yang alhamdulillah kita telah merayakannya malam hari ini. Wa fi hadzal majlis al-mubarak majlis Laila Nur Jannah nasallallahu
أن يجعله عامرا بالذكر والعلم. Dan kita juga berkumpul malam hari ini di Majelis Lailatul Jannah juga untuk merayakan daripada Maulid Nabi, dan kita berdoa mudah-mudahan setelah yang hadir di sini adalah orang-orang yang mampu menjaga zikir kita kepada Allah. هنيئا لكم بحضوركم هذا المجلس المبارك وفي هذه الليلة تحتفون بميلاده صلى الله عليه وسلم. Maka sungguh sesuatu kebahagiaan yang Allah berikan terhadap kita. Kita kumpul di sini, kita datang dari jauh. Ada yang jalan kaki, ada yang naik motor sampai di sini untuk merayakan perayaan Maulid kelahiran salah satu makhluk yang mulia yaitu Nabi besar Muhammad. في هذه المجلس يرفع الله كثير من البلايا. Karena sebab majlis ini insya Allah Allah akan mengangkat banyak daripada bala yang akan turun. ويبعد الله عنا كثير من المصائب. Dan karena majlis ini Allah akan menjauhkan kita daripada berbagai musibah. ويحفظ الله كثير من الأمور لنا. Dan karena majlis ini Allah akan menjaga kita daripada perkara-perkara dalam kehidupan kita. ويرزقنا الله سبحانه وتعالى الرزق الخير العظيم. Dan insya Allah karena kita hadir majlis, insya Allah akan memberikan kita rezeki dengan rezeki yang berlimpah. وهنيئا لمن أخذه الله سبحانه وتعالى وهو يحضر مجلس علم. Dan sungguh beruntung bagi kita yang setiap saat setiap saat yang kita lakukan adalah hadir dalam majlis ini. فكل إنسان يحضر إلى المجلس بنية صالحة يعطيه الله سبحانه وتعالى ما نواه. Maka setiap umat manusia yang dia ingin pergi atau hadir ke dalam salah satu majlis atau perayaan Maulid Nabi besar Muhammad SAW, maka Allah akan berikan daripada apa yang telah dia niatkan dari rumahnya. وأحيانا نطلب الله سبحانه وتعالى ولنا حاجات وأمور نريد الله أن يقضيها عنا أو لنا فتتأخر عنا قليلا. Terkadang kita datang ke majelis ini ada yang mesti hajat, seberataan yang hadir di majelis ini ada yang mesti hajat, dan kepingin ya Allah mudah-mudahan hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kemudian Allah terkadang mengundurkan daripada pengkabulan hajat tersebut. فيؤخرها الله لأنه أعرف بحالنا منا ومتى تصلح لنا هذه الحاجة التي طلبناها. Kadang hajat yang kita minta itu Allah akhirkan. Kenapa? Karena Allah lebih tahu mana sesuatu yang terbaik di dalam kita. والأمر الثاني أن الله يحب منا أن نكثر من الدعاء. Dan yang kedua, kenapa Allah akhirkan hajat kita tersebut dikabulkan? Karena Allah ingin mendengar kita selalu berdoa kepada Allah. وقد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يحب الملحين في الدعاء. Sesungguhnya Nabi besar Muhammad SAW beliau bersabda, sesungguhnya Allah cinta terhadap hamba-hamba yang selalu mulih itu meminta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. وورد أيضا في الحديث الآخر إن الله يستحي من عبده إذا مد يديه أن يردهما صفرا. Dan dari hadis Nabi besar Muhammad SAW yang lain, beliau bersabda, sesungguhnya Allah malu bilanya ada hamba yang mengangkat tangannya berdoa kemudian mengucapkan hajatnya, Allah malu untuk tidak mengabulkan doa tersebut. Allah Subhanahu wa taala yuhibbu minna an narfa aydiyana daiman wa nad'uh. Allah Subhanahu wa taala cinta terhadap orang-orang yang selalu mengangkat tangannya di hadapan Allah dan berdoa. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول عجبا لأمر المؤمن. Dan Nabi besar Muhammad SAW beliau bersabda, aku heran dengan perkara-perkara yang ada pada manusia. قال إن أصابته ضراء صبر فحمد الله. Kalau seandainya orang mukmin itu mereka terkena musibah, kemudian mereka bersabar, maka aku memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. وإن أصابه سراء فصبر فيدعو الله ويحمد الله سبحانه وتعالى فشكر. إن أصابته سراء
syakar fahamidallah. Dan begitu juga kalau seandainya seorang mukmin itu dia dapat sesuatu yang membuat dia bahagia, maka kemudian dia bersyukur kepada Allah, maka aku pun akan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-mu'min daiman fi syukrin lillahi subhanahu wa ta'ala. Maka hendaknya setiap mukmin itu setiap saat agar selalu berada di dalam rasa syukur kepada Allah. Karena ya'lam annahu lahu rabbun karimun rahim. Karena dia tahu kebesaran yang ada pada zatnya Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih dan Maha Dermawan. Wa ahyanan yamurru al-insan fi hadhihi dunya bil ibtila'at. Dan terkadang ada sebagian umat manusia yang dia menjalani kehidupan dunia ini dengan berbagai macam bala. Bala, na'am, yubtali'u Allah bi ba'd al-masa'ib wal ibtila'at. Setiap saat Allah berikan kepada dia bala-bala yang ada. Walakin ba'da hadzal ibtila' farajun wa rahmatun min Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi pada ketika seseorang tersebut dapat bala, sehabis bala tersebut sudah selesai, maka dia pun kemudian mendapatkan ketenangan pada ketika setelah selesai daripada bala tersebut. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala wa la nabluwannakum bi syai'in aw bi naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, kami akan berikan bala atau kami akan berikan ujian terhadap mereka-mereka umat, mereka-mereka makhluk menenangkan ayatullah min syai'in min al-anfusi wath thamarat, dengan sesuatu apapun yang Allah berikan bala terhadap kita. qala warada fil hadits al-qudsi عن الله سبحانه وتعالى أنه إذا مات ابن أحد من الناس يقول الله سبحانه وتعالى لملائكته هل أخذتم ثمرة فؤاد عبدي. Pada ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadits al-qudsi, ketika meninggal seseorang hamba, kemudian Allah akan mengatakan kepada para malaikat, apakah kalian telah mengambil daripada ثمرة الفؤاد يعني الثمرة هذه ولده مثل الثمرة التي يحبها الإنسان. Apakah kalian telah mengambil sesuatu yang dia cintai dari dalam dirinya? يقولون يا رب نعم. Mereka mengatakan, ya Allah. فيقول الله وكيف ماذا قال عبدي. Maka kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, bagaimana keadaan hambaku pada ketika diambil orang yang dia cintai? أي أن هذا الرجل مات ابنه وهو صغير. Bahwa laki-laki ini dia tertimpa musibah, anaknya meninggal dan dalam keadaan kecil. فيقول الله لملائكته ماذا قال عبدي. قالوا حمدك وشكرك. Kemudian Allah mengatakan kepada orang tersebut, kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada malaikat, lalu setelah kau berikan musibah kepadanya meninggal anaknya di waktu kecil, apa yang hambaku tersebut katakan? Lalu dia berkata, ya Allah, dia memuji kepadamu, dia bersyukur kepadamu, dia bersabar. فيقول الله سبحانه وتعالى لملائكته ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada malaikat tadi, wahai malaikat, bangunkan dia rumah di surga dan namakan rumah tersebut dengan rumah kebenaran. وهذه المجالس المباركة تعلمنا الصبر. Dan majelis yang mulia ini adalah majelis yang mengajarkan kita terhadap yang namanya sabar. تعلمنا الحمد لله. Mengajarkan kita untuk selalu memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. وعلمنا حب الحبيب صلى الله عليه وسلم. Dan yang lebih penting, majelis seperti ini adalah majelis yang mengajarkan kita untuk selalu mencintai kepada Nabi besar Muhammad وعلمنا التعظيم للنبي صلى الله عليه وسلم. mengajarkan kita untuk selalu mengagungkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. والنبي صلى الله عليه وسلم أعظم الخلق وأشرفهم على ربه. Dan Nabi besar Muhammad adalah seseorang yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sepaling baiknya makhluk, sepaling baiknya seseorang yang pernah Allah ciptakan. فبوجوده أنار الوجود. Dengan keberadaan
Nabi besar Muhammad, maka Allah Subhanahu wa taala telah menyinari yang namanya alam dunia. فخلقه الله رحمة بهذه الأمة Dan Allah ciptakan Nabi besar Muhammad sebagai rahmat, وأرسله رحمة لها. dan Allah mengirimkan kasih sayang terhadapnya. هذه صفاته صلى الله عليه وسلم رؤوف رحيم. Dan ini adalah sifat dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana disebutkan beliau adalah seseorang yang raufur rahim, yang memiliki sifat kasih sayang yang lembut. فعرفوا الصحابة قدره وعظموه وعرفوا منزلته عند الله سبحانه وتعالى. Dan para sahabat pada ketika itu yang melihat Nabi besar Muhammad dengan ketulusan hatinya, dengan keindahan akhlaknya, maka kemudian para sahabat pun melihat keagungan, kebesaran yang ada pada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وأظهر الله على يديه من المعجزات العظيمة. Dan Allah tampakkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kebesarannya, dan dengan memberikan Nabi besar Muhammad mukjizat تأييدا لنبوته ولشرفه عند ربه. untuk menyatakan kenabiannya dan untuk meninggikan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. يقول سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه. Dan kemudian Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu wa radha, beliau berkata, قال يوما من الأيام أصابني الجوع الشديد. suatu hari, sini berkisah, pernah suatu hari Sayyidina Abu Hurairah itu kelaparan, lapar banget. قال فذهبت إلى المسجid. Kemudian sedintulah ke masjid. فرأيت سيدنا أبا بكر. Maka kemudian pada ketika itu Sayyidina Abu Hurairah melihat kepada Sayyidina Abu Bakar. ولكنه استحى أن يقول يا أبا بكر يا أبا بكر أنا جيعان. Tapi Sayyidina Abu Hurairah ketika itu sumpan anak berpadah bahwa Sidin ini lagi lapar. ولكن قال يا أبا بكر ماذا تقول في قول الله تعالى وسأله سؤال في القرآن. Dan Sayyidina Abu Hurairah berkata kepada dengan Sayyidina Abu Bakar, wahai Abu Bakar, apa yang dikatakan, apa makna dari ayat Al-Quran? فلم يفهم سيدنا أبو بكر فأخذ يفسر له قال الله كذا وكذا وكذا. Kemudian Sidin bertanya tentang Al-Quran, apa maknanya ini? Apa maknanya ini? Apa maknanya ini? Sayyidina Abu Bakar kemudian menjelaskan, maknanya itu ini, maknanya ini, maknanya ini. سيدنا أبو هريرة ما شاء الله زيعان يريد أبا بكر يفهم ما فهم. Dan ketika itu Sayyidina Abu Hurairah ini, hendaknya Sidin itu Sayyidina Abu Bakar ini paham bahwa Sidin itu lapar, tapi tidak ada paham. ما شاء الله. فذهب سيدنا أبو بكر فرأى سيدنا عمر. Indah itu karena orang paham demikian. Boleh Sayyidina Abu Bakar, datang Sayyidina Umar. فقال إن شاء الله عمر بيفهم. Nah, itu Sayyidina Abu Hurairah, insya Allah Sayyidina Umar ini paham kalau lapar. فقال يا عمر قال نعم يا أبا هريرة قال ما تقول في قول الله تعالى وأخذ. Dan berkata lagi seperti yang sering ditakutkan dengan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar, apa maknanya Al-Quran ini? Apa maknanya Al-Quran ini? Apa maknanya Al-Quran ini? وسيدنا أبو هريرة يعرف معنى الآية. Padahal Sayyidina Abu Hurairah itu tahu maknanya ayat itu. وأخذ سيدنا عمر يشرح ويفسر قول الله تعالى. Dan kemudian Sayyidina Umar bin Khattab menjelaskan apa yang ada di dalam isi kandungan Al-Quran yang ditanya oleh Sayyidina Abu Hurairah. سيدنا أبو هريرة جيعان. Sayyidina Abu Hurairah kelaparan. فيفكر كيف هذا عمر ما فهم أنا جيعان. Berpikir dalam hati Sidin mengatakan, ini kenapa Sayyidina Umar karena paham juga. حتى خرج الحبيب صلى الله عليه وسلم. Sampai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang datang kepada Sayyidina Abu Hurairah. قال يا أبا هريرة. Kemudian Sidin mengatakan, wahai Abu Hurairah. ليس أبو هريرة يسأل النبي يسأل يا أبا هريرة. Yang datang itu Nabi, selain Abu Hurairah yang bertanya kepada Nabi, tapi Nabi yang bertakun lawan Abu Hurairah. قال لبيك يا رسول الله. Kemudian Sayyidina Abu Hurairah menjawab, "Nggih, wahai Rasulullah." قال اتبعني إلى البيت. Dan saya jalan Rasulullah, memperhatikan lawan aku ke rumah. ما شاء الله النبي عرف أبو هريرة إنه جيعان. Nabi tahu melihat
Sayyidina Abu Hurairah dalam keadaan lapar, kelihatan dari wajahnya. Masya Allah, qara Sayyidina Abu Hurairah zahir wal batin. Kemudian Sayyidina Abu Hurairah merasa bahwa beliau dipandang oleh Rasulullah zahir batin. Masya Allah. Fadhahaba ila bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Sayyidina Abu Hurairah umpat lawan Nabi ke rumah Nabi. فدخل النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته قال هل عندكم من طعام؟ Akhirnya sampai rumah Rasulullah, bertakon Rasulullah lawan keluarga sendiri, adakah masih sisa makanan? قالوا لا يا رسول الله وإنما هذا قليلا من اللبن أحد الجيران أعطانا هذا اللبن. Kata istri Nabi, ya Rasulullah, kan ada lagi habis sudah, kecuali ada sedikit susu yang barusan aja dibari lawan tetangga kita. ففرح سيدنا أبو هريرة. Pas melihat itu Sayyidina Abu Hurairah senang. قال الحمد لله ما نشرب لبن. Jala Abu Hurairah, alhamdulillah hari ini aku makan istilahnya minum susu. وهو قال إذا شرب هذا اللبن يمكن يعبره يوم يومين هذا اللبن. Kalau seandainya aku minum susu ini, insya Allah aku kanyang seharian kanyang aku. قال يا أبا هريرة قال لبيك يا رسول الله. Setelah itu Nabi besar Muhammad memanggil, setelah membawa yang namanya susu tadi di dalam wadah, Rasulullah memanggil Sayyidina Abu Hurairah, "Wahai Abu Hurairah." قال اذهب ونادي أهل الصفة. Ya Rasulullah, ikan tulak ke masjid, kiau sahabat-sahabat yang lainnya yang dinamakan dengan Ashabus Suffah. Kiau seberataan ke rumah. أصحاب الصفة 70 نفر. Ashabus Suffah pada ketika itu totalnya 70 orang. فقال سيدنا أبو هريرة لا إله إلا الله. Akhirnya Sayyidina Abu Hurairah, la ilaha illallah ya Allah. كيف هذا اللبن حق واحد كيف يأكل يشربون هذا الصفة. Dalam hadis ini, ya Allah, kayak susu yang sedikit ini dimakan orang 70 kayak apa? ويقول في نفسه في خاطره أنا جيعان يا رسول الله وليس هذا الصفة. Dalam hadis ini mengatakan, ya Rasulullah, ulunnya lapar, lain Ashabus Suffah yang lapar. ولكن امتثال لأمر النبي صلى الله عليه وسلم فذهب إلى أهل الصفة. النبي يريدكم تفضلوا عنده في البيت. Tapi karena mengumpati perintah Nabi, menjalankan perintah Nabi, akhirnya Sidin tulak ke masjid. Ngiau buat Ashabus Suffah, seberatan, ya tulakan kita ke rumah Rasulullah. Rasulullah mengiau kita. فقرأ النبي صلى الله عليه وسلم على اللبن. Dan kemudian Nabi besar Muhammad membacai wadah yang ada susunya tadi. Allah, Abu Hurairah, Masya Allah, ma Ashabus Suffah, yurid an yashrab laban. Abu Hurairah hendak minum susu itu tadi tuh. Seberatan lawan para sahabat. قال يا أبا هريرة قال لبيك يا رسول الله قال أدخل 10 بعد 10. Kemudian Rasulullah mengatakan kepada Abu Hurairah, masukkan ke dalam rumahku 10 sahabat, 10. Masya Allah, Abu Hurairah امتثال أمر النبي. هو جيعان وبيخدم الصحابة، يدخلهم 10 يشربون ثم 10 يخرجون، 10 يدخلون 10 يخرجون. Ya Allah, Abu Hurairah sudah kelaparan mana sudah tangis sudah Sidin belum minum, Sidin juga kan melayani buat sahabat ini disuruh Nabi 10 masuk 10 masuk 10 keluar 10 masuk 10 keluar. Sidin kan belum minum lagi. Masya Allah, hatta syarib 70. Sampai yang namanya Ashabus Suffah itu 70 orang semuanya minum dari susu yang kecil. Kata Abu Hurairah, wallahi innal laban kama kan. Abu Hurairah pas melihat ke dalam yang namanya susu tersebut ke dalam apa? Ke dalam wadahnya itu. Ke dalam wadahnya itu Abu Hurairah mengatakan, ya Allah, ini susu yang ada dalam wadah ini sama seperti pertama kali aku melihatnya. Mu'jizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, الكل شرب واللبن ما زال موجود. Mukjizat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Sayyidina Abu Hurairah hendak minum, masih ada susu itu padahal sudah 70 orang yang minum. Amma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Hurairah, qala labbaik ya Rasulullah. Qala baqiya ana wa anta. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan kepada Sayyidina Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, ayo sekarang gilirannya aku dan ikan minum. Qala jlis ya Abu Hurairah. Duduk ke wahai Abu Hurairah. Qala syarab. Minum. Syarib Abu Hurairah. Maka kemudian minumlah Abu Hurairah. Hatta syabih. Sampai sedikit kanyang. Qala syarab ya Abu Hurairah. Minum lagi wahai Abu Hurairah. Hatta syabih. Qala syarab. Sampai kanyang lagi. Ditawari terus Rasulullah. Wa yashrab sayyidina Abu Hurairah wal laban mawjud.
Minum terus ini, bila ditawar Rasulullah, minum lagi, tawar Rasulullah, minum lagi, tawar Rasulullah, minum lagi, sampai Sidin minum terus, tapi yang namanya susu tersebut tidak berkurang. Sayyidina Abu Hurairah khuf hatta al-laban yakhruj min udhuni. Terus coba. Sampai saking kanyangnya Sidin minum susu tadi, sampai seolah-olah susu itu anak keluar dari telinganya. Masya Allah. Thumma syariba Nabi sallallahu. Setelah selesai semuanya Sayyidina Abu Hurairah sudah minum, kemudian minumlah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam susu itu. Qalu limadha syariba Nabi sallallahu alaihi wasallam akhir syai'? Sebagian ulama mengatakan, bertanya, kenapa Rasul sallallahu alaihi wasallam minumnya di akhir setelah sahabat selesai semuanya? Nabi sallallahu alaihi wasallam yu'allimna kayf al-wahid yakhdim an-nas wa yakhdim al-qawm. Sidin mengajarkan kepada kita bagaimana sesungguhnya seseorang pemimpin itu yang memimpin dengan melayani masyarakat. Al-amr ats-tsani anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam aghlaq al-mu'jizah. Walau anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam syarib thumma Abu Hurairah la baqiya al-laban. Kalau dan yang kedua adalah untuk menutup daripada mukjizat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya yang minum Abu Hurairah dulu kemudian Nabi, maka pada ketika itu habis susu. Walau baqiya la syariba man ba'da Abu Hurairah wa sayashrabun yumkin ila waqtina hada. Kalau seandainya seperti itu, Nabi dulu yang minum, baru sahabat, kata beliau, maka susu itu akan tersisa sampai detik ini mungkin akan habis. Walakin al-mu'jizah aghlaqaha sallallahu alaihi wasallam ba'da an akmala huwa syurb. Tapi kenapa Nabi besar Muhammad minum susunya terakhir? Untuk menghabiskan atau menutup yang namanya mukjizat Nabi besar Muhammad. هذه الأمور لو أرادها النبي صلى الله عليه وسلم لحصلت له كثير. Ini perkara kalau seandainya Nabi kita sebutkan semuanya, maka akan banyak sekali kita sebutkan. ولكنه اختار صلى الله عليه وسلم أن يكون مثل الناس وأفقر الناس. Akan tetapi beliau memilih untuk sebagian saja yang beliau tampakkan di hadapan umat manusia. ولو أراد صلى الله عليه وسلم لا أعطاه الله أكثر فأكثر ولا أصبح من أغنى الناس. Kalau seandainya Allah Subhanahu wa taala menginginkan Nabi besar Muhammad untuk menjadi kaya, maka beliau pun akan menjadi seseorang yang paling kaya di dunia. ولكنه هو المعلم وهو صاحب الأخلاق وهو صاحب الشمائل وهو الكريم صلى الله عليه وسلم. Tapi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam memilih untuk hidup dalam kehidupannya, dan beliau adalah pemilik daripada akhlak yang mulia, pemilik akhlak yang dermawan, pemilik seseorang yang memiliki khususiyah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. نحن وإياكم نتعلم في هذه المجالس المباركة المجالس النبوية، نتعلم منها أن نتخلق بأخلاق الحبيب صلى الله عليه وسلم. Dan kita hadir seberataan di majelis ini adalah untuk belajar apa saja yang telah diajarkan oleh Nabi besar Muhammad SAW daripada akhlak-akhlaknya. وأيضا نحافظ على هذا المجلس، مجلس ليلى نور جنة، نحافظ عليه بحضورنا إلى المجلس العلم. Dan sendiri berpesan bahwa jaga majelis ini yang hadir supaya terus hadir. فبحضورنا لهذا المجلس يفتح الله أبواب الخير لنا. Dengan hadirnya kita di majelis-majelis taklim, Allah Subhanahu wa taala akan membukakan keberkahan bagi kita. من أراد البركة في ماله وفي أهله وفي أولاده فليحضر مجلس العلم. Yang hendak berkah pada anaknya, yang hendak berkah pada hartanya, yang hendak berkah pada keluarganya semuanya, maka hendaknya dia hadir dalam majelis taklim. فإذا مات الإنسان وهو يطلب العلم فلا شك فهو شهيد. Kalau seandainya ada seseorang yang pada ketika dia hendak hadir ke majelis taklim kemudian dia meninggal dalam keadaan itu, maka tidak diragukan lagi bahwa dia meninggal dalam keadaan syahid. نسأل الله أن